Ib tsoom phooj ywg na, nej cov phooj ywg uas nyiam nyuj sib nraus, hnub no kuv los txog rau hauv tus tij laug uas Ntxawg Lauj nyob Mab Nyuais lub tsev na, thiaj tau kom yawg cab yawg tus nyuj tawm rau saib thiab. Xav tshaj plaws ib tug tij laug nyob rau sab Nyab Laj, koj kuj kom kuv rov qab los yees tus nyuj rau koj saib zaug ntxiv yom. Tus nyuj yog tus no na, hais txog qhov loj xwb ces tsis tib li na tus nyuj na. Nyuj ej, luag tias nyuj ej ces phab phej no thiaj ua tau nyuj ej na. Tus loj siab thiab zoo nkauj tau li no lawm xwb na. Ib pliag kuv mam ho coj nej mus nrog tus tswv tham thiab noog kiag yog tus npawb xov tooj thiab rau koj tus ua tij thiab. Los txog ces tab tom pha di los ntsib yawg thiab tej kom yawg tau cab tau saib, yog tus nyuj sab sab xwb. Nyuj ces tes taw ces loj cuag twm xwb na tus nyuj na. Yog ib tug nyuj noj zaub zoo thiab nrau zoo thiab, yeej txwm nrau muaj suab nrau npe los thiaj tau mus yuav los rog rau hauv Phoos Xab Vam Mab Nyuais no kuj tau nrau nrau, yeej tsis dim ib zaug tias tsis raug na. Tus nyuj no nrau zog thiab nrau kub nqa zoo kawg kiag nkaus, mloog tau kub zoo kawg kiag nkaus na. Leej twg nyiam thiab ntshaw txhob siab deb tuaj noog tau na. Tus tij laug tus nyuj no yog tus nyuj zoo kawg kiag nkaus li. Tus tswv yog tus no na. Yog ib tug nyuam tub hluas nyuam qhuav pib ua neej xwb tiam sis mas nyuj ces khi pawg lug li nej pom no xwb na. Ib pliag kuv mam coj nej mus saib cov me nyuam zuag nyuj uas tseem me me no, tiam sis los saib yog tus nyuj loj no. Yog ib tug nyuj loj no na, tsis yog nyuj me na, nyuj loj, nyuj ces tsuas loj tau li no xwb na. Kub los kuj yog tau zog kiag nkaus. Tej tes tej taw ces loj cuag twm xwb. Coj nej los saib tog nram pob tw no tuaj. Pob tw ces zoo npaum li no na. Zoo tiag tiag na tus nyuj na. Hais txog yim mus rau kwv tw tej no, txij kuv tsis tib ces tej zaum nej kuj tsis tib thiab na. Yeej zoo na. Yeej yog pw rau phab phej nyuj zoo na tus nyuj na. Mam coj nej los saib rau tog ib tog zus ces saib zoo li cas na. Ib pliag kuv mam coj nej mus nrog tus tswv tham thiab seb tus tswv ho piav xab phaj ntawm nws tus nyuj rau nej tau saib. Tiam sis coj nej ncig saib yog tus nyuj no zoo nkauj kawg kiag nkaus na. Tog taub hau tuaj zoo nkauj npaum no no kub ces yeej tsis tib tau li na tus kub na, yeej tuaj haum npaum li cuag puab xwb na. Puab xyov zoo nkauj puas cuag no thiab na. Kuv mam los coj nej nrog tus tswv tham thiab, tus tij laug koj kuj hu hu los thiab, los yog tham tias seb yog li cas rau li cas. Ntxawm, hnub no los txog ntawm koj tus nyuj no, koj ho tham tham ob peb los xab phaj ntawm koj tus nyuj no rau hauv no rau cov phooj ywg uas nyiam nyuj sib nraus tau paub tias seb koj tus nyuj no muaj tus nyiam txog ne koj ho puas tau yuav tso li cas los yog tias tham tham ob peb los no thiab qhia koj tus lej xov tooj rau hauv no lawv thiaj tau hu rau koj. Tus nyuj nrau zoo kawg nkaus, mus yuav thiaj tau txiav txim siab mus yuav los na. Tus no nrau lawm ces yeej tsis dim na, yeej nrau cab los nrau no ces nrau zaum twg ces yeej tsis dim ib zaug, tias dim dawb tus nyuj na. Yog tias cab mus nrau lawm tsis dim thiab mas mam tuaj hais kuv tus ua tswv tau na. Tab sis nyuj ces no yeej tsuas txawj tau no thiab yeej tsuas zoo nkauj tau no xwb na. Nyuj ces yus ces luag mus saib tom tej los yeej tsuas zoo nkauj tau no xwb. Tus nyuj no yog ib tug nyuj seej thiab, yog ib tug nyuj kheev noj zaub heev thiab, yog ib tug nyuj txawj thiab no ces yeej tsuas zoo tau no xwb thiab nyuj. Seb kuv ho los thaij thaij niag me nyuam nyuj no rau nej saib seb puas muaj, nej ho puas nyiam, nyiam no los ho sawv tuaj xauj kuv thiab. Nyob hauv zos Npab Nyuas, thoob Xab Vam no na. Lawv twb me thov txim yom, noog koj tus lej xov tooj rau cov phooj ywg thiab lawv thiaj tau, yog lawv nyiam txog koj tus nyuj no, lawv thiaj tau hu rau koj. Lej xov tooj yog 02093940002 tom qab na. Tij laug tus npawb xov tooj li qhov nws hais ntawm no. 0209394 ces peb lub 02 tom qab na. Leej twg nyiam thiab ho xav Tuaj saib yawg tus nyuj los hu rau tau yawg na, yawg yog ib tug ua hauj lwm rau hauv nroog no xwb thiab. Ces leej twg nyiam thiab xav paub yawg los tuaj kom txog yawg na, yawg yog ib tug tub hluas uas nyiam nyuj sib nraus, nyiam phooj nyiam ywg kawg kiag nkaus, yog ib tug tub hluas kuj yog coj lus tog kawg kiag nkaus thiab na, thiaj yuav tau cov nyuj txawj thiab nyuj zoo npaum li no na. Cov nyuj no, nyuj ces tsuas loj thiab zoo nkauj tau li tus no lawm xwb na. Nrau txawj kawg kiag nkaus lub sij hawm tam sim no na. Cov nyuj luaj nws xwb ces yeej tsis muaj neeg kam tso lawm thiab. Nyob rau Phoos Xab Vam no, nej tuaj noog los lawv yeej paub txog yawg tus nyuj na. Coj nej los saib yawg tus nyuj no xwb, tus nyuj loj no xwb. Kuv mam ho coj nej mus saib yawg tus ob tug ntsuag nyuj me thiab. No yog yawg tus ntsuag nyuj me na. Muaj nyuj coob npaum li no na, muaj txog plaub tsib tug heev nyuj na. Tus no yog tus ntsuag nyuj me yuav sab Naj Yab Lav Xaus los, zoo nkauj kawg kiag nkaus thiab na. Ib tsoom phooj ywg leej twg nyiam no tuaj kom txog yawg na, yawg muaj nyuj coob heev. Tib co nyuj tu los tos phooj ywg, tos lag tos luam xwb thiab. Tus nyuj no kuv coj nej los saib kom ze ze lub yim taub hau nyob kiag qhov no na, nkag kiag khi kub na. Tsis tas li ntawd xwb, rau tes rau taw los kuj loj ntawd qhov nej pom no thiab. Yog tus nyuj loj thiab nyuj mos mos xwb, loj siab ntshua na. Zoo nkauj kawg kiag nkaus li. No yog tus ntsuag nyuj mos yuav sab Naj Yab Lav Xaus na. Yog nej tsis tib nqi, nyiam nyuj xwb, tsis tib nqi los tuaj noog tau na, tib co nyuj zoo zoo nkauj xwb na. Zoo nkauj npaum no na. Saib, coj nej los saib tus no li no xwb. Saib yog tus ntsuag nyuj mos thiab. Tshuav ib tug nyob sab tim no thiab na. No, tus no, yog tus no yuav qhov twg los no tub me? Tus no tij laug kuj tias yuav sab mus cab los thiab na. Yog tus nyuj dawb zoo nkauj kawg kiag nkaus li. Tib co yuav tau tib co nyuj zoo zoo nraug thiab na. Yog peb lub teb chaws no tseem muaj xeem nyuj zoo nraug thiab. Kuv tuaj cov nyuj coj xeem nyuj zoo nraug rau nej saib thiab na, tiam sis mas yuav ho tsis tau muaj qhov coj xeem nyuj zoo nraug ces tu los saib xwb, me nyuj mos mos xwb na. 3 xyoos, thaj tsam 3 xyoos no ntawd xwb. Leej twg nyiam los kuj txhob siab deb noog tau thiab na, tus ntsuag nyuj no kuj zoo nkauj kawg kiag nkaus li. Tsis yog noj zoo noj phem yom, noj tag nrho. Kuj zoo npaum no na, tsoom phooj ywg, yim tsuas zoo tau li no xwb na. Tus no yog tus nyuj loj puas tas kuv thaij nej saib. Tshuav muaj ob peb tug khi nram no thiab na. Tshuav ib tug kaw tom lub nkuaj no thiab, tab sis mam coj nej saib tus tom no ib pliag na.